ஸோ காய்ஸ், இன்னைக்கு நம்ம ஒரு பேர்ட்ஸ் பார்க் வந்திருக்கோம் திருச்சியில். இந்த பேர்ட்ஸ் பார்க் தான் திருச்சி பேர்ட் பார்க்ஸ் எல்லாரும் நிறைய பேர்ட் பார்க்கும். ஸோ நான் லைக் அண்ட் சப்ஸ்கிரைப் பண்ணிட்டு ஷேர் பண்ணி உங்கள் ஃப்ரெண்ட்ஸ்க்கு யார்கிட்ட ஷேர் பண்ணுங்க. ஸோ வாங்க இப்போ வீடியோக்குள்ளே போகலாம்.
ya sin ritmo bailábamos los dos. Daba lo mismo saber quién eras vos, quién era yo. Y murmuraste sin saber muy bien por qué. Amaría extrañarte al menos una vez por mes. Ya sé, mujer, esto es así. Desde el principio supe que esto era el fin. Lo sé, sabes, esto es así. Fundimos piernas para parar y seguir. Esa risa puso el final del hermoso papelón. Y de ahí al humo como un tren llegando a la estación. Vengo de lejos aprendiendo a mentir. Con un viaje corto fue suficiente para mí. Y le dije, ya sé, mujer, esto es así. El fin fue siempre el principio para mí. Lo sé y sabes, esto es así. No importa el orden, si entendés por dónde ir. La salida fue el primer paso al revés. Daba lo mismo si el camino está ahí, nadie supo cómo fue. Tener saudade no es lo mejor para los dos, me dijo. Y me llegaste en serio, esquivando el corazón. Lo sé, mujer, esto es así. El fin fue siempre el principio para mí. Lo sé y sabes, esto es así. No importa el orden, si entendés por dónde ir. Lo sé, mujer, esto es así. Lo sé y sabes, esto es así.
போய் சோடா கேக் எடு கேக் கேக் என்ன கேக் பிளாக் ஃபாரஸ்ட் எடுக்கலாம் எனக்கு பிளாக் ஃபாரஸ்ட் எனக்கு गाइस இதுதான் வந்து பேர்ட் ஏரியா இதெல்லாம் நீங்க அந்த பில்லுல அந்த டிக்கெட் போட்டு இதுக்குள்ள வந்துடலாம் அங்க என்ட்ரன்ஸ் கிட்ட ஒரு இது தராங்க அந்த பேர்ட்ஸ்க்கு அந்த பேர்ட்ஸோட சாப்பாடு நம்ம அப்புறம் இந்த ஒரு சில ஆன்டிஸ் வேலை செய்றவங்களாம் வந்து கூட கையில உட்கார வச்சு சாப்பிட வைப்பாங்க அப்படி உட்காருங்க அது ஃபர்ஸ்ட் இப்போ இந்த பக்கம் இதே நம்ம அங்கெல்லாம் முடிச்சா இப்போ கூட போவோம் அங்க ஒரு பேர்டு Snacks.